naimbag nga oras tayo amin na sangapada. Manipod dito yung Nemars Studio, ang masarakan dito yung Sitio Lubud West, Talingaan, Lawag City, Philippines. At ito yung arudeng na sumangbay ti programa nga na Pauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Programa apakay basaan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biag ti may sa pagayam tayo nga problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo kada tuy manen ni kasin yo ay Yong Ruiz nga umay manen mangted biag ti may sa nga pakasaritaan nga iti udi na ket adda parikot na nga intaymet balakadan. Ket kabkablawang kayo tinaragsa ka pa nagbibuya kadigiti madaman nga naka-tune in sa dinuman na paset ti lubong ti ayan yu ita. Good morning, good afternoon, and good evening. Ket paki-share dito live streaming tayo mga kasin. At hindi ka rin tinurugi mga kasin dito napadayawan na surat nga may kanbiag ita nga malem. Ti surat nga nagapuke ni Janet nga dinan inlanad ti address na. Sagudayan nga ti surat ni pagayam at Janet. Dear Kasin, sagbay man ngayon nakisalaysay ti pakasalita aken ka kasinyong ngayon nakiburay kadigiti naruway nga agbibuya ti programam. Kablawang kay man dinaragsak nga aldawyo di Nemars Studio. Kasama tayo nakablawak di ti padak nga dumdumngeg. Nang runa kadigiti naayat ng sponsors yo. Ilingid naklatan itinagan a Janet. Agtawenag iti 20 ket 5. Iti agdama at daan iti parikot. Maburburiburan lounay sa ala ti panunot ko no diket pati pusok kasinyo. Awan pa'y nakem ko idita na ulila ak iti ama. Ket bayat ti panagdakkel ko, saan ko nga narikna ti ayat ti maysa nga ama. Enkarigatan ni nanang tinangisakad iti panagbiag mi. Gaputa pimusay day di amak. Saanin nga nakirelasyon o saanin nga nagasawa pa ni nanang taim pamaysana kon nga anak na. Narigat ti biag mi kasin yung ngem na anos ken nagaget ti inak. Iso nga idi agbasbasak inpasnek kumet ti panagbasak taday tangarod ti karik kininanang ko. Nga ikarigatak met ti mangiturpos ti panagadal ko kas ti panagan-anos ken panagrigrigat na met nga mangisakad ti panagadal ko. Tanasaksihak na imatangak ti rigat ni nanang. Uray no mapapalak kadagiti kasadarak uray digiti gagayem ko nga addaan iti ama. Saan ko nga rininggor ni nanang no apay nga awan ti amak ta isupe nga panpanunutin na kunak. Ngayon iti kaunggak kasinyong ket gumawgawawa ak launay nga makariknamot mapadasak met ti maaddaan iti ama mapadasak met wenno mariknak met ti panang taripato ti maysa nga ama iti anak na kanyak. Ang awan ti mabalin ko kasinyong taday tamat ti nagbalinagasat ko. Ngem di makadakes kasinyong adda anak pala iti second year college. Iti ta na idalit ti inak iti sakit. Iti nakaro a sakit. Sakit nga saan na kinabailan.
Kasla nagtupak ti langit kanyak kasinyo. Idi ta agpakadan ti inak kanyak. Kaimbilin nan nga makaamu ako ni tibiyag ko. Nanang, saan ko mga panawan? Ay, aklunin tantigasat ta, anak ko. Nang, saan ka nga agsaw ti kasta lumaban kayo, labanan nyo ta sakit yun, nanang. Kasanuag ba'y nanang noawan kayo? Amok nga ka ba elamon ti agbyag anak ko. Gaputa, nalakman kan. Amumon ti agbyag nga may maisam. Nanang, saan ang agbyag nawan ka, nanang? Ituloy mo kumati pa nagbasam. Inbilin kan kadatitom nga Joel, anak ko nang. Saan lumaban ka, nanang? Saan nagkapanawan, nanang? Saan kuma? Amusta na kayo lang, hindi nariingak ka naganak kanyak. Kaputasipo na dapuot ko, nanang. Awan ti amak, tadyak nariingan ti amag. Sikan di nagbalin nga inakin ama kanyak, nanang. Isungasan na ko mga panawa, mga asim, nanang. Awan di mabalin anak ko, no? Iso tinagpatigkaan ti bulod ko nga biyagi ti Diyos. Saan, nanang, saan? Amo kayam da ita, anak ko. Saan, nanang? Saan? Pang-aasiyo sa aking agsaudi kasta. Ang magkakapsuta ko, anak ko. Nabanuga ko nga manglablaban ti sakit ko. Nang, saan? Nang, agreeing kayo, nang. Nanang, agreeing kayo. Nanang. Kasta unay ti panagulang-ulang ko di ikasin yung imaawanen. Sahanin nga nagriing pa'y ni nanang. Awanen ti inak. Awanen ni nanang. Kasla na pukaw ko, tilimbong ti panunot ko kaday di nga gundaway kasinyo. Kasla, dakalapaset, ti pusok, ti pimusay meten, akagedan ni nanang. Nuawan la da Tito Joel kenti pamilyana amangan no. Kinay kayat konti si marunumeten kininanang. Asla awani din di serserbi pa iti biyag ko kasinyo. Nagsakit tito. Nagsakit di mabusay ni nanang. Awan ti mabalin ka anakan. Kasta nga talaga ti biyag. Hindi to. Awanan anak langaro din iti ama. Kaputan, awan pa inakim ko edi na uli lagi ti ama. Sakit nagsaban ako nga pinanawan ni nanang. Sana balik anakan. Tada kami mait. Uray no awanan ni manang, ni nanang mo. Ada kami, akapamilyam, nga mga klunking ka. Gaputa pamilyada ka. Sa balilayag ni nanang ko dito. Alam, awatang kakanakan. Ala, isangit mo laeng. Tanasakit ngagpaiso, ti pupusay ti inam. Nang runa, kita kayo tinagkadkadwa.
Sipod iti addan puot mo. Aging nga nagsatan ti anges. Day dinanang mo. Nagyamanak dito. Nagyamanak. Gaputa maasyan ni Tito Joel ngagmaymay sa iti balay mi. Inhawis na nga makipagnaedak iti balay da. Akaduwak ni Tita Nancy nga asawa na. Ken ni kasinsin ko nga James nga kakaisunamat nga anak da. Saan akon nga nagkedked pa'y kasinyong tatalaga nga kayat ko kano mabalbalin kayat ko nga adati kasarsarita kakanayon. Diyak kaya ti agmaymaysa. Diyak kaya ti agmaymaysa iti balay mi. Amangan no kanayon kung tulayan nga malagip ni nanang. Sumrekan, kanakan. Agyamanak tito. Oh, kasinsin. Welcome home. Agyamanak, kasinsin, James. Agpaiso ka di nga, manugot ka nga, agyang ka dito balay. Wen, manugotin ti kasinsin mo. Isong karot nga bitbit med, nagiti arwaten na. Wen kasinsin. Diyak amin kaya tagmaymay sa jibalay. Amumeten, nabit pa nga pimusay day dinanang. Amangan no, agbagtitaklaing agpanpanunot ng maymay sa. Ay, wala kasinsin. Nasaysayat no, adda kasarsaritam nga talaga. Agkat naragsakak mo, adamat kasarsaritak dito nakasadarak. Malala, panawang kayong karot, ngagkasinsin, tagsarita kayo. Ay, tatang, agyamanak tito. Awantian yaman na, kanakan. Kadi bilang mo tibagi, makas kapamilya. Kat saan ka ngagbabain. Tito, ipapabalay mo latan, kanakan. Madamdama, sumangpet ni tita mon. Napaladjay bangira balay. Sige tito. Ulitek tito. Agyaman naklaunay kada kayo. Diyak amon ti aramidik no awan kayo tito. Nasaya at ti pamilya ni Tito Joel kasin yung saan nga kadigidi na duma. Ti kaamak ko, wino kabuting ko idikit baka kagura ni Tita Nancy ti panagyan ko iti balaydang saan. Tanasaya at met ni Tita Nancy kanyak. Kaslaim bilang dakmeten nga kas anak da. Kanaragsakak met taadda ni kasinsin James nga kanayon nga mangan andi ngay kanyak, makisasarita kanyak, no makita na nga agmulmuleng-lengak, asid ganak, kasarita na. Amo na nga kasapulak ti kasarsarita. Kat bayat ti panaglabas ti panawen in inot met nga naka-move onak, in inot met nga naaklon kon ti amin, ti ipupusay day di inak. Aging nga nagsublin, ti ganaygay ko, iti panagbasak. May sapay day nga pagyamanak kasin yung tada Tito Joel ken Tita Nancy, ti kang runaan nga nang suportar ti panagbasak, no pe adamot na batbati idi nga urnong ni nanang, nga ininot nga binusbusbus ko. Kastamatan, dagiti naglakwan mi ka, dagiti daddo mga alikamin mi, ti pinanawan mi abalay, pinanawak abalay. Iti dayta nga panaki dennak kada Tito Joel ken ti pamilya na kasla saan ko narikna nga maysa akon nga ulila ademang. Nga ulila akon iti ama ken ulila akpayan iti ina kasinyo. Nga madalata dagiti gundaway nga agarubos latan dagiti luwak nga jak mapupuutan nang runanot sumken iti panunot ko day dinanang.
Kinadamad dagiti gundaway nga mapanpanunot ko nga anya nga ta no saan nga pimusay nga nasapa day ditatang. Amangan no saan nga pimusay day ditatang ket saan kumamot nga nagsakit ni nanang nga katatrabaho tapno laeng maisakad na ti panagbiag mi nga agina. Amangan no saan anak kumapay nga ulila nga timang. Amangan no adapel at tinanang ken tatang ko nga kadenden na. Ket no kasta nga malagip ko no mapanunot ko dagiti nga banag. Agpupukak iti silid ko ket agsangsangit at tulatan ka Senyor. Nga umapapalak kadagiti daduma nga kung buo ti pamilya na. Agingga nga dimteng ti maysa nga aldaw nga adda inyam ammo kanyak ni Tito Joel nga nasinged nga pagayam day ditatang ko. Ayong gayam, kanakan. Tito, adda kayo bisita. Sino tito? Barkadak ni Rapi. Barkada mo't day di amam ni Rapi. Anya tito? Tikunak. Dati sa nga ilik nga ni Rafi, nasinggad nga pagayam day ditatang mo. Ha? Ay, no kasta? Ado ti amuna may papaniti amak, tito. Ay, kito na. Nasingsingid da pa'y, ngimsyak. Kaday di amam. Gaputa, isuda ti ag best friend. No kahit mo kati amam ka. Mabaling kag damag, may papan kaday di amam, no kahit mo laeng. Sige tito. Sige. Bayam tayo magkarod. Nice meeting you, Tito Rafi. Nice meeting you too, Mat. Iha, walasan ko. Pudnuti ko na ni Tito nga Joel. Nasingid kami day di tatang mo. Kasna ka di? Wen. Agpaiso nga bayaw ni Joel day di tatang mo, ang mas nasingsingid kami, kaputa best friend kami. Idi pa high school kami Agbarkada kami. Da kami mit iti kanahin nga agkuyog iti amam no mapang kami aggimik mapang kami agarim iti babae. Ado ti naglabasan mi kaditi tatang mo. Mabalin ka niti agdamag kada kayo tito. Ay kito na. Anya ka diti saludsudem anyat damagem. Anyamit ti ugali day di tatang ko. Agad no ugali laeng awan ti sapule kon iti amam. Taiso na nasayaat nga gayem. Managtulong, alisto nga masitgan. Awan mo ti nadamdamag ko nga kaririri na kapapa na. Iso na lang ta medyo adapil-pilyo day di tatang mo. Anya ti kayo asawen tito. Ay kit, naloko kami mo't idi Nagbisyo kami mo't ang gagangilaeng gaputa syempre baro kang pela idi. Akit, adung mo't ati babae nga nagdalan ka di tatang mo. Ang hagamadanagan, ta idi nagasawan, datatang ka ni nanang mo. Ay, timminumatan na di tatang mo. No ti salsaludsudem, balasan ko, kit no nasayaat day di tatang mo. Day di lati may bagaking ka.
ison ti kasasayaatan nga tao nga namam mo. Agyaman na, Tito Rafi. Awan din yaman na, balasan ko. No kayat mo, umay kanto pumasyar di balay. Ado dagiti ladawan mi kaday di tatang mo, makitam to. Ay, sige man Tito. Sa dino ka diti balay yo. Umayek to dumagas. Kadagiti nga al-al daw. Umayek to dumagas, sakbay nga agawid dito yung manipo diti eskwela. Sige. Alaim mo ti number ko. I-save mo. I-save ko mo ti number mo. Tandi kasta. I-text nak laeng when tawagan nak. No kayat mo ti pumasyar di balay. Agistoryaak. Agistoryaak, maipapan kaday di tatang mo. Sige Tito. Alaik lang ti cellphone ko. Ay, dakan ka anakan. Uwen Tito. Masansan nga maladaw kang agawid. Naggapo ka kadimanen, iti balay da Tito nga Rafi. Uwen Tito. Mano nga aldawan nga, mapan kay ti balay da Tito nga Rafi. Uwen Tito. Kahit ko lang amin nga. Maamuan no. Anya ti kinatao day di tatang. Ay na. Akit mabalin mo mati agdamag kanya kanak ko. Angam sa bagay, ado ti ambo ni Titong nga Rafi may papan kaday di tatang mo ng iti siyak tamas na singsingid na nga rod. Angem masansan sa una yan, datapapan mo sa jay. Ang runa kat, may samot nga rod ni Tito Marapi jabalay na. Saan na bale, Tito? Orita adumatin tinamuak maipapan kaday di tatang ko. Nala, nasayaat no kasta. Karo nagpalasan, tama nga kanton. Uwen, Tito. Gabuta mariknak idi kasin yung nga kasla sa anakayat da Tito Joel ti kanayon ko nga papanyan da ti kanayon nga mapanak ka da Tito Rafi sipo di din kat inlimed kon kadakwada nga mapanak pay laeng iti balay ni Tito Rafi sipo di din inlimed ko. Nga ada dagiti gundaway nga agkita kami kini Tito Rafi iti ruwar nga mapan kami mangan, mapan kami agpaspasyar. Nga tilaeng pagsarsaritaan mi ket day ditatang ko. Ken inlimed ko kasinyong ti kina-SM ko nga sumurot kini Tito Rafi tunggal awisen nak nang runa. Nang runa ket kasla mariknak nga agpakpaka ama isuna kanya. Mariknak nga kasla aramiden na dagiti banag saan nga naaramid ti amak. Kas kumaiti pa nang ipasyar na kanya nga igatangan na kadagiti baro nga arwatek. Ilibre nak iti konforme nga makan. Nakipasyar ka dagiti lugar nga saan ko pa'y nga napnapanan. Ano maminsan, ikanak iti kwarta o rin sa anak ba't nga dumaw-dawat. Nayon ka no ti allowance ko.
Aging nga nagturpusa ka sinyong inlimit ko kada Tito Joel, kani Tita Nancy, kastamet ten iti kasinsin ko. Ti aramid nga makisinsinara ka kani Tito Rafi. Aging nga jak na pupuutan ka sinyong nga naregreg tiriknak ken kuana. Sigurado ka kadi nga saan nga makadlaw dati Tom Joel? Janet? Awan mo ti may bagbagada kanya, Rafi. Nasaya to kasta. Tanong kasta, maaramid talata ti kaketa. Nagrunay ta. Nagkinawatan ng dagiti puso ta, Janet. Saan da ka di nga maaklon? No bilang laing ta ipudno ta ti relasyon ta? Dahil ta di jak may sigurado. Ngamin, sigurado nga saan da nga umanugot iti relasyon ta? Well, nangruna. Nasigad nga pagayam ko dahi di tatang mo. Anyan ko May kadwa, adayo ti gidjat ta, ti tawen. Man, ano ko age doesn't matter nga kunatad, saan ka di? Agad saan mo nga maliklikan nga, agpanunod da iti madi, da titong mo, nangro na ka, kana ka. Uwin awan mo ti dakas nga raramidin ta. Balo ka mat. Gatsak. Nawaya ako nga. Wen, angem, di mo lata maliklikan nga panunutin da nga gungundawayan ka. Ngim saan? Among ka saan nakagungundawayan? Ken iti kaanuman saan ko nga narik na nga ginundawayan na, Rafi. Nasaya ato kas ti panunutin da. Ngim tapno safe. Saan ta pala nga? Ibagbaga katakwada. Mabalin ka di? Ilimad ta pailaeng ti relasyon ta, Janet. Aging ka nga sigurado ta nga maaklon na tanton. Nangrunag at saan ka mo't pengagtab trabaho. Poddo nga nagturpos ka ni ti panagadal mo, ngem? Ada ka pala iti puder datitom. Kit anya nga tanong sumurutaking kan. Saan mo't nga mabalintikas jay. Tama nga nugurain da ka, ken pati siya gurain da. Angin. Agan anos talaeng Janet. Dumteng to ti panawen. Nga maurnos to ti amin. Nga nawayatan ton. Nga mangibutaktak ti relasyon ta. Iti asinuman. No laki ti awan ton ti agkidkid. Awan ton ti mangsupyat. Iti ayan-ayat ta. Inton maawatan dan. Inton maaklunda ti relasyon ta. Isunto ti panangipudno ta. Kaano nga ron? Kaano to day ta? Dumteng tulat ta, Janet. Agan anos talaeng. Saan ko mga day ta ti pagsaritaan ta? Isungarod nga may ta ditoy. Tapno da privacy ta. Tapno pagsaritaan ta ti may papan ka data. Nga saan lang day di tatang mo ti pagsarsaritaan ta. Agyaman na, Rafi. Agyaman na, gaputa. Nagsubli ti kinaragsak ko. Gapuken ka. Agyaman na, kumet. Janet. Sipo di dimteng kay ti biyag ko. Nagsublimit ti ragsak ko. Ipatpatig ka unay-unay, Janet. Ipatpatig kamit unay-unay, Rafi. Rafi. Awan pa
iti padas ko. Wen, naibagam kanyang ididaytan. Kaya tawa na pulos, ti panagduwa-duwag. Amok nga. Amok ka na pudno timbagam. Amok nga saan ka gululbot. Di tinapudno na. Sikat idamo nga ayat ko, Rafi. Ket sikat kayat ko nga. Agbalin nga kata ko na inay ko itibiyag. Agyaman ang tukas na. Agyaman na, Janet. Rafi. Namin pinsan nga nakulaapan ti panunot ko idin kasin yung nangruna idi tadamok amarik na ti naidumduma na isang sangayan nga imnas gapuy ti aramiden ni Rafi kanyak. Bayat nga agkan na tinaduma-duma nga paset ti bagi ket kasla marikriknak nga dagkar karaya makuryente iti kaunggak. Kakasla. Kasla. Kaya't kung saan nga agsardin. Nangruna lang aroden idita. Pimababa ni Rafi. Aging ka nga nakadanon iti nagbayatan dagiti lupok. Mas daawag idino anya ti araramiden na edita nariknakon tay dila na. Kasla mariknak at tumtumpawak kaday di nga gundaway kasin yung. Rafi, nagkanas Rafi. Anyan tiganas na Rafi. Rafi. Nakapapaot ti panagbatok ni Rafi tinagbaytan dagiti lupok kasin yung. Nakapapaot ti panagbatok na iti adalem nga karayan ko. Nakasladyak kayat nga isardeng na ti aramiden na. Nga uray ko la napungot dagiti buok na gapu iti na isang sangayan nga ganas nga mapadpadasak. Rafi. Rafi. No manen tangaden nak ket agsabat dagiti matami umisem akmet akas senyales nga magustuhak ti aramiden na akas kulay bagbaga nga sige pay Rafi ituloy mo pay kas nadyak kayat idin nga agsardeng pay iti aramiden na. Ngimbimangon ni Rafi ket dituyen nga imbabanan deti brief na kasinyong ket amuklatan ti sumaruno nga mapasamak imanugutak nga adan mapasamak mi kini Rafi inkadeng kun di panangipaay ko ti amin ko ken kuana ket saan akon wenno awanen ti panggep kong agbabawi. Idi tarabawan na ko ni Rafi kasinyong ket nariknakon nga inti panangisirrek na deti armas na kanyak ditoy nga nariknak nga adda na abges. Rafi, ano samlaeng gagangay laeng kaputadamon. Angim aping nga napanas na abges mo saan mo ditay. Kasta nga talaga. Naapgas no may sarek. Itay ngamin, tilaing dilak tinaramat ko. Kumbaga, winaknitak laeng ti pagserkan dito armas ko. Ang naapgas, Rafi. Ano samlaeng? Italaeng nga naapgas dayta.
Into nagangay, saan mo to nga marik na? Saan mo to nga marik na dahil nga sakit? No di kat na isang sangayan to nga imnas, di kanahin mo nga marik na kin mapadasan. Anong samlahe? Dandan ni may sir kami nin. Sige, okay lahi nga karamutan nak. No iso ti, wagas tap no. Saan mo uni nga marik na ti sakit na? Oh, alayim dito. Anyan dito eh. Kagatem. Kagatem. Wen, tap no. Saan ka uni nga masaktan? Tap no isot paggagirretam. Apaman nga, marik nam ti sakit na. Kagatem dito lupot. Saan ka di nga? Ha? Saan ka di nga ti brief mo dito eh? Ha? Ay, uwin kaya. Tamok no ti t-shirt ko neta. Tos, dito. Saan eh? Dito na ta brief mo. Man ano ko ma? Si Kantupay. Ha? Si Kantupay. Kinan mo dito kuwak. Sa bagay. Amo tila tata briefing. Ta isulat anti. Ibusal mo kanya. Takagatek. Apaman nga marik natin sakit na. Sige. Basta. Sige. Pakadaam nga rod. Bigla ikon. Tap no mamaminsan sa sakit na. Yeah. Sige lang. Ano usam laeng? Itida mo laeng deta. Pudno ti ko na ni Rafi kasin yung nga itidamo laeng nga nasakit, itidamo laeng nga nariknak ti abgas na. Tay di agangay, iti ta masansan meten ti mapaspasamak kada kami. Iti ta masansan meten ti panagpapasmi iti ragsak. Iti ta masansan meten ti panakalipat mi ken ni Rafi. Siyak pa'y idin ti agawis ken kuana. Siyak pa'y idin ti mailiw, kat siyakon ti agharamid iti wagas tapnuno. Tapnuno, agkita kami. Gapu ta iso tikid daw ni Rafi, inlimit ko nga rod ti relasyon mi kada Tito Joel ken ti pamilyana. Aging ka nga nakastreka kiti trabaho. Ngem gabuta agrugrugi akpay laeng iti trabaho kasinyong saan ko pay kabailan iti mangabang agabang iti pag naedak iti apartment wenno boarding house. In limit may pailaeng kay ni Rafi no pay kayat ko kuman nga ti saan kami nga aglimlimit. No pay kayat ko kuman nga ti maamuandan kat aklunen da ti relasyon mi kini Rafi. Inananusak nga rod kasinyong aging nga iti may sangal daw. Ay, kasinsin. Oh, Kasin James. Sibo di dinagyan ka diti balay.
Aging gaita nga, agtatrabaho kan. Oh, awan pa iti nakitak. Wenno inya maamom kada kami nga nobyom. Ha? Aging gaita, single ka pa ilaeng. Ah, apay ka di kasin. Sayang ta kinapintas mo ka, kasin. Oh, kumakit at the boyfriend mo? Ha? Pagkunam nga awan boyfriend ko. Kanayon tagkit-kit at balay. Ken may sa amok nga awan, gaputan mo kumaad the boyfriend mo, inyam amom kumakada kamin. Saan ka di? Uwan ngagpaiso, James. Adayam amoking ka, kasinsin. Ha? Asin no? Barkada. Guwapo day jay. Ken napinta si trabaho na, supervisor ti may sa kumpanya. Single pa lang. Ket na minsan kami nga nakita na ka. Idi may nakitulod dito eh. Ket dinamag na, sino DJ? Kuna na kanya. Kasinsin ko kunak. Tsaka mo na kurso na daan na kansa. Ket damdamagan na mo ten, numabalin na ka nga pasyarin dito balay. Ah? Taapay mat nga pasyarin na dito balay. Ket agarem nga rodkin ka. Makiam-amuking ka kasinsin. Tabaring no, agkinaayatan kayo. Agad. Ada no ko love life mo, ada boyfriend mo. Ay, buto ak ka di dyan kasinsin. Amok nga, nasaya at isuna. Iso nga saan ko ngay reto king ka? No saan nga, nasayat? Ha? Braam ta, ibak to. Taway to agpasyar dito eh. Ha? Mabainak sa, James. Anya ko mati magbainam. Ket balay mo met dito yan. Ket si kamot ti pasyarin da. Saan ba't nga si katag pasyar kasinsin? Ha? Naimbaga rabim. Janet. Ah. Naimbaga rabim, mat. Ah. Awagan lagi ti Paulo. Dahil tinagan ko. Ah. Nice to meet you, Paulo. Anya ka di tirantam? Ha? Saan ka di pa nga naibaga keng ka ti kasinsin mo? Nalab at first sight ak amin keng ka, di makita ka. Anya? Kat naibaga ni James, awan ka numat pa iti boyfriend mo. Ket, intortured kun ati may nagpasyar. Tabaring no, siya kun ti nagasat a lalaki ngagbalin nga kayan ayat mo. Ah? Ah. Pasensya kan, Paulo. Oh, ada ka din nobyom? Ha? Kwa. Awan pa. Oh, awan met gayam ti problema. Ada ka matan iti umdas nga tawen tapno no maki nobyo ka saan ka di? Ada ka di problema? Ladingitek, Paulo. Diyak kayat nga, mangnamnama ka. Ha? Ipakpakaunakon. No anyaman ti marikriknam kanyak. Lipate mo. Anya ti kahit mo sawen, Janet. I'm sorry ngem. Saan mo kuman nga sayangin pa iti oras ken. Banog mo nga umegpas-pasyar dito eh. Ha? Ngamin, awan tinamnamaim kanya. Kasta ka di? Ulitek, I'm sorry, Paulo.
Nalataw ka man na kaanakan. Pasensya kayo, tito. Nag-overtime kami laeng. Ooh. Ay, siyak pa lang mo, ti pagilimedan ti kaanakak. Ha? Andiyan ti kayo sa amin, tito. Ibagam ka dilatan kaanakan. Ti anya, tito. Ni tito, kaslada kahit nang ibaga. Amok tikas na gagargaraw mo, Janet, kaanakan. Anya, tito? Hindi kayo maawatan, tito. Alay, bagamlatan. Napanak nakidate, tito ko nama. Tasan nakmat nga agungait. Muna unay, nakaturpos ka matan, kanadamot ten trabaho. Saan ka matan nga ubing pay? At da ka nitiusto nga tawan, tapno makinubyo ka. Ket uray no ibagam nga napang ka nakidate, ay kita awan ti problema kanyak, awan ti problema kada kami kinititam. Kaysa dayta agilimlimod ka. Ay ibagam ka din kaanakan. Napang kayo nag-date kay ni Paulo, dayta barkada ni James, saan ka di? Wan ataamok ngay may nakapinasyar. Gwapo tayo dyan nga ubing. Kaya napintas si trabaho na. Agbagay kayo, kaday jay. Kanakan. Ni Tito Matt? Ay, bagamlat ang aminin na. Napang kayo nag-date niya. Uri asin mo ta. Agkursunada mo't kaday jay nga lalaki ta. Nataer. Napintas trabaho na. Kaya segun kay ni James kat nasingpad ka no pa iday jay nga Paulo. Iso nga, nayam amum to kada kami, nga isunti kayan ayat mo, awan ti pagdanagam ka anakan. Boto kami, kay di Paulo, para king ka. Ay, mas tilutom Janet, kanakan. Agyaman tito. Rumbing na laeng agluto akmat sagpaminsan. Gaputa day off ko. Ilutuan kayo Ay, kitagyaman nakakaanakan. Ay, mailiwak nga rin kadagit ilutom. Nasibo di diad ng trabaho. Manmanukang matlagan nga makapagluto. Ay, saan ko ba di bagbaga nga saan nga nalang agluto ni titam? Ay, saan mo nga ibagbaga timbaga ka? Ay, sa bali mo't la, sa bali laing ba't no makarabang ka ti sa bali nga luto sa agad Ay, wag kaya, James. Ay, tatang. Ay, ibagam to kay ni Paulo, saan nga mababayin nga umayagpasyar dito yung balay? Isot pang panunutin na, amangan no, saan kami nga, saan, agkid kami nga umay napasyaran ni Janet. Ay, saan? Akit ti kinagpaiswan na. Kaya't ni Paulo para kay ni Janet. Ay, di kang pinagsarsarita, tatang. Angin, daka mo Adan samotin nagkinawatan dagi ni Kasinsin. Ha? Masansan ka nga maladladaw nga agawid Kasinsin Kun medyo busy-busy ni Paulo kadigit yung alal daw. Ay, kita. May salat ikay tasawin deta, barok. Tatang, abangan mo nagkit-kita dati tarwar. Pudno ka di Kasinsin? Oy, palibin kag-dedate kayo kini Paulo? Ha? Ay, kulak tupay. Nalay nga talaga di nga Paulo. Ay, bagay kay nga talaga Kasinsin. Dahil tamo timbaga king kuha na paraw. Saan ka di, Janet? Tito. Ay, deto yan. Aggayim kayo na. Sinong bata misunan Kasinsin? Ha? Saan? Saan pa, James? Oh, ipudnom latan. Ay, apeng amin nga ilimlimid mo pa lang balasag ko. Pagamlatan, tipudnaw. Awan matipudnok, tito. Saan pa nga da kami kay ni Paulo? Uray no ibagak kada tito Joel kay ni James
nga awan ti kinagpaisuan na ti atap da, nga agkit-kita kami kini Paulo di Tarwar, nga ilimlimed mi, nga adan nagkinawatan dagiti riknami. Ngem di lata pamati da ket agulul budak. Di lata pamati da ket limed nga makisinsinara ka kini Paulo makidedeytak. Ngem di da mo nga ti kasinsinnarak ko nga agpaiso ket ti lalaki nga pudno nga ipatpatig ko. Ti lalaki nga kakaisuna nga na magpitik ti pusok. Iso ni Rafi. Ket ti maysa nga rabii. Nakla at aklatan idita saan nga imbagbaga kanyak ni Rafi nga umay na sa rungkaran ni Tito Joel. Nasayaat ba't paring Rapi? Nalagipnak ba't nga sinarungkaran? Ay, wala. Mailiwak arking ka pare. Ay, mala. Bagkit di at nangitugot kan iti arak ken pulutan. Awan ba ti maipapulutan kuking ka? Awan ti problema, pareng Joel. Kumusta ka matayin? Pareng Rapi. Ay, kasulat Okay laeng. Gumusta mo tinegosyom? Agad na sayat man lang pareng Joel. Ay, Janet, kanakan? Tito, mga alakaman iti plato balasang ko, pangikabilan dito pangiyabuanan dito ginatang ni Tito Mrafi nga pulutan me. Sige, Tito. Mabit lang, Janet. Ada ka di ibilin mo ni Janet. Pare. Kahit ko kumanga, agtugaw pala sula dito eh. Tadalaskin ko mga pagsasalitaan tayo. Paring Joel. Anya. Itan. Adan ni Janet iti abay ko, paring Rafi. Anya ka di. Ti kayat mo kapagsaritaan tayo nga talo. Paring Joel. Sana kumakagkagura pare. Noon yaman ti ipudnuking ka. May papan kada kami kay ni Janet. Anya. Kada kayo kay ni Janet kunam kadi. Paring Rafi. Wen paring Joel. Anya ti kahit mo asawen. Janet. Tito. Anya ti kahit nasawen na ito eh. Siya kundi mangipod no. Paring Joel. Anya ti ipod nung paring Rapi. Addan nagkinaawatan tirik nami kay di Janet. Anya. Anya. Ulitek paring Joel. Kaayan ayat ko ni Janet. Pasensya kayo no. Inlimit mi nga dua. Ngay madan talo at awen ti relasyon mi. Anya. Kitintortured ko tinagpuddo king ka pare. Gabuta kahit kon ngay kalaysa, ti kaanakam. Di ka lang mapain, kanday tangay pagbagam paring Rapi. Arig na kaanakam? Tinutupam? Pare, ay samo ko may gaman tabote pare. Tito, ibatan nyo tabote. Kaanakak tinutupam paring Rapi. Pare,
Awan matidakis na nga mo. Gaputa agayan ayat kami nga duha. Ay ayatik ti kaanakam. Ay ayatik ni Janet. Anya, ay ayatik ni Nakmet. Tito, pudno ti ko na ni Rafi. Tito Rafi ko nam. Gaputa, kasla mula aman. Kasla mula tito. Agad, nagbalin nga kaya nayat mo. Tito, pakawanindak ko ma. Saan ko met nga naigawit tirik na kanarigrig para kini Rafi. Tikit di bagam, ginundawayan na ka. Saan ko ginundawayan ni Janet, pare? Ayop ka. Pumanaw ka. No di mo kayat nga. At dadakis nga, maraming cooking ka, pare. Pare, mawatan dak kuma. Jak to agsarday nga mga lukoy tiriknam. Pumanaw kan. Katsang kan nga agsubsuble, Rafi. Tito, tito. Tito. Tiginadong nga lalaki dita, Janet. Tito. Apay tayo siya palaang ba't galaklakayan tinutupam. Kabutay ba't patig ko ni Rafi, Tito? Minamauyong data. Minamauyong data nga. Panagayat. Amangan mat malasang ko, no? Makitkitam laeng daydi amam kinkwana. Saan, tita? Talagang ipatpatig ko ni Rafi. Ay pudnuti ko na ni titam. Amang ano, matiktikaw laing tariknam. Saan dito? Saan man? Amang ano, sapsapulem laeng ti ayat ti may nga ama. Iso nga alis to nga narigrig tiriknam kinkwana. Agpudno ka man, Janet. Adda ka din napasamak yo? Sinagid na ka din dahi tiya Rafi. Balasang ko, Janet, ipudnom ko manak ko. Sinagid na kakadi ni Tito nga Rafi. Saan ko nga Tito ni Rafi? Saan ko magkakapkapin ano? Uwan, nasigin nga gayim day di tatang mo anak ko. Saan tita? Uri no nasigin nga pagayam day di tatang ko. Saan ko magkakam ti tatang ko? Amangan dumakit-kitam laeng day di tatang mo ken ko anak. Saan nga posible day tana? Tita, imposible day na tita. Gaputa saan ko magkakam ti tatang ko? Na in love kini Rafi gapo ken ko anak. Gapo iti kinatao na. Gapo iti ugali na. Gapo iti kinasayaat na kanyak. Saan nga gapo gini tatang ko? Ta saan ko magkanaam mo ti tatang ko? Ay, kasaritan man deta ka anakam. Ay, Diyos ko, mahiblada, kagurak na iti nga Rafi. Ginundawayan dan, ginundawayan nanti, naganos nga rik na ti ka anagak. Ito, ada ako nito nga tawin. Saan ako nga ubing, saan ako nabalasang, wino balasitang pay. Wina, ngem ginundawayan na latati riknam. Saan ko nakmit dito, ipatpatig ko ni Rafi, ipatpatig ko ni Rafi. Nanang? Ay, anak ko. Anak ko. Anak ko. Saan mo ko nga panahon na tito? Gaya po iti dahi nga lalaki. Anak ko. Anak ko, ipagpagapom kanya. Ipagpagapom kanyak ta dinggim da tito. Ipagpagapom kanyak anak ko. Nanang, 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 sa tinutayan niyo nanang. Nanang, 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 taga-inip laing ti amin. Natagtag-iinip ko ni nanang.
tanong. Agden natalatan. Oreno saan nga umanugot ni Titom? Rafi, kas na saan nga kaya ti konsensya? Ti anya, nga basta latan, panawag na tito, kalpasan ti amin nga tulong da kanya. Kalpasan ti sumagmamano nga tawen nga, panang ibilang da kanya, nga paset ti pamilyada. Wenangem, saan da kabat nga suportaran ti pagragsakam? Namin adumatan nga bagam, nga pudno ti panagayat ko king ka. Angem di namat lata mamati. Kay samot day ta, ilimlimed talata ka na yun ti relasyon ta, Janet. Ikan na kumapay ti gundaway ko, Rafi. Tapadasik man nga kasarita ida. Unang nalaus unay tigura ni Titom kanyak. Iso nga, ti kasayaatan nga ramiden ta, Janet. Agden natalatan, ure no saan da nga umanugot. Awan ton ti maaramidan ta, no nakapagkalay satan. Sigurado nga saan nga naragsak ni nanang no sa dinuman ti ayan na no aramidig dayta. Rafi, awanin ni nanang mo. Nabayagin na pimusay day dinanang mo. Kin maragsakan siguro iso na. No makita na, nga naragsak ka iti sidong ko, Janet. Angin, amang ano saan nga naragsak iso na. Gaputa saan met nga nasaya at ti ipapanaw ko kada Tito Joel. Ay, nasisisita pa yan day ta. Ngem ti pagragsakan ta, Janet. Siya kumatipiliem. Ta sigurado nga uraan niya ti aramiden ta saan nga umanugot ni Titom. Nga, saan nanto nga maaklon ti relasyon ta? Amog day siya nga tao. Ngem, ipadas ko kuma. Ikanak ko matigundaway ko. Ikanak ti oras ko iti panawin ko. Taalo kuyek na Tito Joel. Tapno awan iti, dagensen ti barukong ko. Tapno no, sa anak to nga si diren ti konsensya, Rafi. Unay matan. Nasisisita pa yan dahi tangabanag. Ngayon ti pagragsakan tanga dua, Janet. Kasinyong mariknak, nadlaw ko, tiluksaw ni Rafi, bayad iti panagsarita mi, karimbagak nga sa anak ng manugot, nga sumurot latakin kuanan, nga agkalaysa kami, katagden na kami nga agasawan, nga saan nga si papalubos da Tito Joel, nga adagura da Joel kada kami. Kanayon ko matagainip ni nanang kasinyong nga kasla ibagbagana, kasla ipalpalagip na kanyak ti kinasayaat da Tito. Nga no awanda kumakit sa anak ko mga nakapagturpos iti panagadal ko. No awanak kumakit ang mga no nabaybayak ti bagik. Isipon idi pimusay da idi nanang. No saan nga gapo kadakwada kat sa anak ko mamanen nga nakarikna iti panagayat iti maysa nga pamilya. Amang ano na yaw awanak ko man na ilaw anak ko maitibiyag ko. Ngayon niya nga rod ti aramidek kasinyong no agayatak met unay kay ni Rafi nga sigod nga nasingid na pagayam day di tatang ko. Ni Rafi nga ti amo da Tito Joel ken Tita Nancy ket inayat ko laeng gaputa makitkitak day di tatang ko ken kuana. Wenno gapulaeng ta mailiwak wenno
kayat ko nga marikna ti ayat ti maysa nga ama. Gapula siguro ta gumawgawawa ak nga maadaan iti ama ket nakirelasyonak iti kasla amak metten. Iti natataengan nga amang iti siyak. Kasinyong balakadan dakman no anya ti aramide. Medyo maililangak iti panagnaed ko iti balay da Tito Joel gapo iti daytoy nga sitwasyon. Mariknak nga kasla limamiis ti panakilangin kanyak da Tito Joel, da Tita Nancy ken ni James. Dinto nga kanayon met nga mariknak madlaw ko nga malukluksaw ni Rafi gapot ati kayat na ket agden na kami nakasagasawa. Banag nga pakaburburiburan ti panunot ken riknak kasinyo. Isu nga nagtaklinak iti programam tagkintawak man iti pamalakad yo. Anya ti aramidek. Kasanok nga maalukoy ni Tito Joel ken ti pamilyana nga aklunen da ti relasyon mi ken ni Rafi. Wenno surutek kadi ti pagayatan da Tito Joel ket lipate kon inutek nga lipaten ken liklikan ni Rafi. Banag nga kasla jak kaya, jak kabailan nga aramiden kasinyo. Dahil di nga ron ti bakabuklan ti surat ko kasinyong, ket sabi ko maada na ibati na nga adal liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. Ket iyon na akong ti agyaman, kadagiti makaedad ti balakad, ken thank you kasin ti anos ken laing mo nga nang tedbiag kadagiti nga surat ko. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema pagayam mo, Janet.